Bunları ilave alalım. Aman eksik bir şey kalmasın. Tüm çuvalların içinde aynı şeyler olsun. Kimse mahrum kalmasın. Meraklanma sen hanımım. Ay gelen giden de bitmiyor maşallah maşallah. Allah eksikliklerini göstermesin Kiraz. Şikayetlenme. Tövbe hanımım. Amin. Tabii göstermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oh. Buyur efendi, ne istedin? Atıf Efendi'nin konağı burası mı? Burası ya. Ben haber getirdim. Edirne'den. Edirne'den mi? Öyle hanım. Hayır olsun inşallah. Kötü bir havadis mi var? Safiye Hatun siz misiniz? Hı hı. Reyhan Hatun rahatsızlanmış. Hemşireniz haber gönderdi. Sizi tez Edirne'ye beklerler. Mühim bir şey mi? Valideme bir şey mi olmuş yoksa? Yok hanımım. Valide hanımınız sağlar. Ama bir hayli rahatsızlanmış. Sizi istetmiş. Aman hanımım, dur bakalım. Hemen telaş etme. Mühim olmasa çağırmazlar Kiraz. Hay Allah. Sen var git yoluna efendim. Allah razı olsun. Hadi Kiraz. Benim eşyalarımı topla hemen. Yola çıkayım tez vakitte. Tamam hanımım. Allah şifasını versin hanımım. Sağ ol. Dilruba? Kızım, neden korkuyorsun? Ha? Bunların hepsi sana ait. Hepsinde anacığının eli var. Senin emeklerin var burada. Sanki başka birine ait gibiler.
Bak, bunları hareme gelen bohçacı Zeytin Hanım'dan almıştık. Annen seçmişti. Dilruba'ma çok yakışır demişti. Annem çok mu severdi beni? Çok. Gözünden sakınırdı seni. Keşke hatırlayabilsem. Böyle böyle hatırlayacaksın inşallah. Bak. Bu elbiseyi de annenle beraber seçmiştiniz. Boncuklarını annen işlemişti. Sana da çok yakışırdı. Allah Allah. Allah Allah. Yanlışlıkla başka bir yere mi kaldırdım ben bunu acaba? Ustam, ya atmış olmayasın. Atsam hatırlamaz mıyım oğlum? Hem içinde ne var ne yok diye bakmadan atmam ben. Nerede bu kutu o zaman? Arka tarafa baktın mı? Baktım ustam, baktım. Her yere baktım. Aman Ahmet. Burada ya oğlum. Nasıl baktın sen buraya? Ustam, telaştan gözümden kaçmış herhalde. Ne var bunun içinde? Böyle telaşla aradığına göre mühim bir şey olmalı. Ustam, bu kutuda ben varım. Dilruba var. Birbirimize olan sevdamız var. Biz varız bu kutuda. Hay Allah, mübarek Ramazan üstü böyle apar topar. Ne yapayım evladım? Gitmezsem de içimde kalır. Kolay kolay haber göndertmez o. Mühim bir şey var besbelli. İyi de şimdi nasıl gidilecek oralara? Hem Ferhat gelecek, nasıl ayrılayım ben evden? Kızım, sen gelmiyorsun zaten. Tek başına gideceksin bir de. Katiyen olmaz. Hayır canım, dadıyla gideceğiz. Siz kalın. Abinle Ferhat'ı yalnız bırakma. Oo! Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam dayı, aleykümselam. Yardım edin, kızım çok hasta. Gel. Buralarda yabancı sayılırız. Bir hekim bulmam lazım, bize yardım et. Çok hasta yavrum. Yaşıyor. Dayı ben de bilmem ki buraları. Şu ileride bir köy var, istersen bir orada sor. Bizim köyde bir kadın var. Nerededir bu hatun? Tarif et de adama bari bir hayrın dokunsun. Köye varınca kahvenin yanındaki eve git. Pembe hatun var orada. Ayvaz gönderdi de. Her türlü derde deva olacak ilacı bulur o kadın. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin evladım. Amin. Hadi çabuk ol, hadi. Ne bunlar böyle? Ne oluyor? Evladım, büyük annen rahatsızlanmış. Bir ulak geldi. Beni istemiş. Hemen yola çıkacağız. İyi de böyle bir başına. Bekle. Ben de birkaç bir şey alayım, beraber gidelim. Hayır evladım. Gülşah da sen de kalın. Konağı çekip çevirin. Biz Kiraz'la gideceğiz. Ne kadar kalacaksınız? Bilmiyorum ki. Haber ederim ben size. Aman evladım. Buralar size emanet.
Konağın kapıları kapanmasın. Merak etme sen. Bize gider gitmez haber gönder ama. Gönderirim. Hadi Kiraz, daha Dilruba'ya uğrayacağız. Vakitlice çıkalım. Bu kadar telaşın içinde Dilruba'ya uğramak farz mı? Ne lüzum var? Evladım, kız emanetimiz. Gözüm arkada kalmasın. Ne zaman döneceğim belli değil. Gidip bir veda edeceğim. Zaten yolumuzun üstü. Hadi Kiraz, vakitlice çıkalım. Hadi oyalanmayalım o vakit. Ben de geleyim sizinle. Yolcu eder, oradan da dükkana dönerim. Buyurun hanım. Bismillah. Be Gülseren. Bu vakte kadar aklın neredeydi? Mukabeleye de geç kalacağım şimdi. Yine neyin telaşı bu Gülseren Hatun? Benim telaşım biter mi kızım? Emin ayran çorbasını çok sever. İftara yapayım dedim ama... ne nohut ıslamışım, ne yoğurt çıkarmışım. Yarına kalsın artık. Yoksa mukabeleye yetişemeyeceğim. Mukallebe mi? Mukabele. Kur'an'ı azar azar okumak yani. Her gün bir cüz okuruz. Ramazan'ın son gününde de tamamı bitmiş olur. Sen de gel diyeceğim ama... Ama ben orada sıkılırım şimdi. Gülseren teyze... Buraya geldiğimden beri benim çok kahrımı çektin. Evladından ayırt etmedin. Çok sağ ol. Kızım, üstüme iyilik sağlık. Ne oluyor? Bir şey olduğu yok. Öyle içimden geldi. Gül bakayım şöyle. Hadi. Hı? O lafların da lüzumu yok. Sen de benim bir evladım gibi oldun. Seni hep gülerken göreyim bundan sonra. Daha yaşın genç. Gönlünün kapısının niceleri çalacak. Tamam. Hadi git artık. Geç kaldın iyice. Hadi Allah'a ısmarladık. Evladım Ramazan'ı çıkarmaz. Yazar. 4 çocuğu alarsın. Tamam usta. Mehmet. Kardeşim benim çıkmam lazım. Sen bu yemeğe bakar mısın? Ahmet bakarım bakmasına ama... Her şey hazır zaten. 3-5 taşın kaynasın alırsın ateşten. Tamam. Eyvallah. Tamam. Baharatlarımızı iyice bir kontrol edin. Eksiğimiz yediğimiz ne varsa çıkaracağız. Ben bakarım. Tamam usta. Ustam. Müsaaden olursa ben çıkayım. Bu vakitte çıkılır mı evladım? Yemekler? Ustam ben her şeyi hazır ettim. Bir tek yani kaldı ateşte. Onu da az sonra Mehmet indirecek. O elindeki ne evladım? Bu Dilruba ile olan geçmişimiz usta. İzninle bunu kendine götüreceğim. Desene hayırlı bir iş için müsaade istiyorsun. Evet ustam. Peki hadi git bakalım. Çok sağ ol usta. Sen sağ ol evladım. Hadi yıka bakayım yüzünü, yıka. Çok oyalanmayacağız. Bir adım bile yok. Sana bir isim koyacak olsam Nilüfer derdim. Nilüfer mi? Hı hı. Bu çiçekler gibi mi? Sen aynı bu çiçek gibisin. Hadi kalk gidiyoruz hadi. Dur bir adam. Daha yeni geldik. Kaçmıyoruz ya. Ya kalk sana mı soracağım? Gidiyoruz diyorum. Allah Allah.
Annenden kaldı bu konak sana. Rahmetlinin başka hiç kimsesi yoktu. Birbirinize yoldaş oldunuz yıllarca. Kim geldi acaba? Bilmem. Ahmet gelmiş. Hadi siz içeri buyur edin. Tamam. Eskiden Ahmet'i göreceğin zaman yüzünde güller açardı. Ama şimdi... Onu tanımıyorum ki. Ah anneciğim. Ah annem. Ne de güzel yapardın bunu. Keşke kızın da senin kadar becerikli olsaymış. Anladım. Ölüyorum desem gelmeyeceksin. Hep ona koşacak ayakların. Hep onu özleyeceksin. Ama ben bunu gönlüme anlatamıyorum ki Karagözlü. Sevda yükünü saklı tutmak zehirli bir oktur kızım. Sevmek adamı öldürmez de susmak öldürür. Gülseren teyze. Bana susmak öldürür demiştin ya. İstemeden de olsa gönlümdeki her şeyi söyledim dün gece. Gönlüm dilimin altında kaldı. Bir an oldu. Bundan sonra Ahmet'in yüzüne bakamam. Ben gidiyorum. Aslında Ahmet'e olan sevdam bir hataydı. Kendime engel olamadım. Yüreğime söz geçiremedim. Abimi de bulamayacağım zaten. Ondan da umudum kalmadı artık. Böyle veda ettiğim için beni affedin. Başka türlüsüne gücüm yetmedi. Bana aile oldunuz, kol kanat gerdiniz. Her şey için çok sağ olun. Anna. Hoş geldin. Hoş bulduk. Dilruba. Hoş geldiniz. Otursana. Sen şöyle geç Dilruba. Geç kızım. Nasılsın? Sağ olun efendim, iyiyim. Sen Dilruba. Sen de iyi misin? İyiyim, sağ olun. Biz de Dilruba'ya annesini anlatıyorduk. Dilruba'yı ne kadar sevdiğinden, ne kadar kıymet verdiğinden bahsediyorduk. Sadece o değildi. Dilruba'ya kıymet veren. Tabii ya, bir de sen vardın. Dilruba. Bunu sana getirdim. Nedir bu? Aç bak.
Kusura bakmayın. Önemli değil. Ben toplarım. Tamamdır. Sırası karıştı ama olsun. Sonra ben sıraya koyarım yine. Bunlar bana yazdığın mektuplar. Bir bu kadar da benim sana yazdıklarım var. Onlar da odandaki dolapta. Safiye Hanımlar geldi. Buyurun. Buyurun Safiye Hanım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi anlatamam. Gitmeden seni de bir göreyim dedim Dilruba. Bir yere mi gidiyorsunuz? Buyurun. Şöyle oturun. Nasılsın oğlum? İyiyim, sağ olun. Anna. Anna kızım. Neredesin? Hay Allah'ım. Bak sen şu kızın yaptığına. Yemek yapmayı da bilirmiş meğer. Pek de güzele benziyor. Bir kız evladım olmadı diye üzülürdüm. Bu yaştan sonra onu da verdi Allah. Demek valideniz rahatsız. Çok da vakitsiz oldu ama elden ne gelir? Evet. Tam da Gülşah'ın düğün telaşı varken. Çok geçmiş olsun. Valideniz en kısa zamanda şifa bulur inşallah. Yapabileceğimiz bir şey olursa haber gönderin lütfen. Eksik olmayın, sağ olun. Peki ya siz? Siz de gidiyor musunuz? Yo, şimdilik sadece validem gidecek. Gülşah'la ben buralardayız. Çok iyi. Yani en azından tanıdığım birileri olacak burada. Aşk olsun Dilruba. Sen kimsesiz değilsin ki kızım. Bak Didar da ben de sürekli gelip gidiyoruz. Ya. Biz senin aileniz. Böyle söyleyip beni de üzüyorsun. Yok, ben öyle demek istemedim. Validen nasıl Aziz? İlaçlar iyi geldi mi? Ustam, henüz tesir etmedi. Bir de valideye söz geçiremiyorum ki. Hastasın, oruç tutma diyorum yine tutuyor. Ne yalan söyleyeyim ustam. Bazen dert boyumu aşıyor. Dükkanın hali, validenin durumu. Sabır oğlum. Az daha sabır. Geçmeyen dert yok bu dünyada. Bu da geçer elbet. Hep başından savuyor bizi. Tamam telaş yapmayın. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aziz Efendi, aşağıdaki bakırcının malları bunlar. Hepsinden bir şikayet var. Bakar mısın şunlara? Ben o arkadaşın bir hilesine şahit olmadım. Malum, ekmeğimiz aynı sofradan.
Konuşursam nefsimden konuşmuş olurum. Az bekle evladım, az bekle. Bu cezve de aynı ustanın elinden çıkma. Bir kere kullandım, işe yaramaz hale geldi. Belki bana böylesi denk gelmiştir diye ses etmedim ama... görünen o ki herkesin şikayeti aynı. Anlaşıldı, anlaşıldı. Ferhat ağam şehir dışında. Döner dönmez bu meseleyi arz edeceğim. Merak etmeyin. Hayırlı işler. Sağ olun. Hayırlı işler. Eyvallah, eyvallah. Gel oğlum, gel. Anna? Anna! Anna bekle! Seni gördüğüm iyi oldu. Abin hakkında her yere haber bıraktım. Şu Ramazan geçsin hele, muhakkak bir netice alırız. Sağ ol, zahmet ettin. Ama ben Ramazan'ı beklemeyeceğim, gidiyorum. Eğer abime ulaşırsan Rumeli'ye geri döndüğümü söylersin. Ama... Hoşça kal. Anna, dur. Biraz daha sık dişini, ha? Abin İstanbul'da bir yerlerde. Bak, ben arkadaşları sıkıştırıp işleri hızlandırırım. Birkaç gün daha bekle. Bak, bulamazsan o zaman gidersin. Yahu en azından kervan gününe kadar sabret, ha? Kız başına nasıl gidersin? Yollar hiç tekin değil. Sen beni dert etme. Baksana, asıl İstanbul tekin değil benim için. Yolda nasıl olsa bir kervan bulurum. Hoşça kal. Kızım, iyileşmişsin. İyiyim, teşekkür ederim. Çok zahmet verdim size. Aa, o ne biçim söz kızım? İnsana sevdiği yük olur mu hiç? Biz seni seviyoruz. Ahmet yok mu? Hah, onu bulana aşk olsun kızım. Dilruba'nın yanındadır şimdi. Her şey için çok sağ olun. Ben gideyim artık. Tamam kızım. Sağlığına, sıhhatine dikkat et. Yine hastalanma. Hadi sağlıcakla kal. Kiraz da gelmiş olacak. Bize müsaade. Malum yolumuz uzun. Keşke o da gelseydi biraz. Yok kızım. O da bir tanışına uğradı gitmeden evvel. Vaktiyle yola çıkalım. Geldiğiniz için çok sağ olun. Beni çok mutlu ettiniz. Keşke böyle tatsız bir hadise vuku bulmasaydı da daha çok görüşebilseydik. Biz buradayız Dilruba. Merak etme. Seni yalnız bırakmayız. Biz de bırakmıyoruz zaten. Tabii. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Dilruba da artık sizin bir kardeşiniz sayılır. Evdekilere tembih ettim. Arada bir hatırını sormak için uğrayacaklar. Sağ olun. Sağlıcakla kalın. Dilruba size emanet. Merak etmeyin. Validenize acil şifalar diliyorum. Allah şifa versin. Hayırlı yolculuklar. Sağ ol çocuğum. Buyurun. Buyurun efendim. Bazı insanların kaderi kaybetmekten ibaretmiş.
Ne olmuş buna böyle? Dur bakayım. Nabzı atıyor, yaşıyor. Baba, bu adam Osmanlı. Asker mi acaba? Ne bileyim, belki de bir kaçak. Senin bir suçun yok Ahmet. Çok şey yitirdim bu dünyada ben. Kardeşimi, annemi, babamı. Ama ilk defa birini kaybederken kendimden de oldum. Seninle birlikte kendimi de yitirdim. Kiraz, sen bekle biraz. Ben Sermet'le konuşacağım. Peki hanımım. Evladım, kardeşin önce sana, sonra Ferhat'a emanet. Gözünü seveyim, Ferhat'la iyi geçin. Bir de sizi düşünmeyeyim oralarda. Benim Ferhat'la bir derdim yok. Var ya da yok. Ben söylemiş olayım da. Gider ayak yine bana tembihini yaptın Valide Hanım. Nasılsa bütün ağrazlar Sermet'ten çıkıyor ya. Evladım, hep aynı alınganlığı gösteriyorsun. İyi geçinin diye diyorum. Bu Dilruba meselesi yüzünden aranız zaten tatsız. O mevzu bitti. Kız artık Ferhat'ın himayesinde değil. Onu alakadar eden bir şey kalmadı. Doğru diyorsun. Ama ve lakin unutma evladım. Dilruba artık ailesini buldu. Bundan böyle sen de biraz uzak dur. Dilruba onları hatırlamıyor. Bizi tanıyor. Kusura bakma validem. Bu öğüdünü tutamayacağım. O istediği sürece onun yakınında, yanında olacağım. Kötülüğüne söylemiyorum evladım. Lakin hoş kaçmaz artık yakınında olman. Dilruba başkasına sözlü. Kaç yaşında adamım. Nasıl davranacağımı bilirim validem. Sen merak buyurma. Sen benim ilk göz ağrımsın. Canımın bir parçasısın. Senin için dua edeceğim evladım. Hayırlı yolculuklar dadıcığım. Ben yokken zor olacak ama dayanın yavrularım. Dua edelim büyük hanım iyi olsun da biz de yerimize yurdumuza dönelim bir an evvel. Aman Kiraz, daha yola çıkmadan dönmeyi düşünüyorsun. Hadi bin arabaya. Dilruba düne dair hiçbir şey hatırlamıyor diye yanıp tutuşuyorsun. Oysa ben bugünümü de yarınımı da gözden çıkardım senin uğruna. Elveda Ahmet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Yemiyor musun sen hemşire? Pek acıkmadım. Sen? Sen de yemiyorsun. Ne yalan söyleyeyim. Benim de canım istemiyor. Bu ev ilk defa bu kadar boş kalıyor. Hem de Ramazan'da. Annem varmış mıdır acaba? Sabah anca varır onlar. Bir ihtiyacınız var mı hanımım? Yemeyecek misin sen şimdi? Benim de canım istemiyor. Toplayın sofrayı. Yemekleri beğenmediyseniz... Yok yok. Güzel olmuşlar, ellerinize sağlık. Ama canımız istemedi. Ferhat, Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Aleykümselam Ferhat. geldiğini duymadık. Ne zaman geldin sen? Sofrayı toplamayın, Ferhat açtır belki. İkindi vakti geldik. Nereye gittin öyle apar topar? Aklım sende kaldı. Limanda bir cinayet işlendi. Allah korusun. Cinayet mi? Ya. Cinayetten sonra adamın limandaki arkadaşı ortadan kaybolmuş. Onu alıp geldim. Senin ne işin olur böyle adamlarla Ferhat? Bana müsaade. Kalın sağlıcakla. Gülşah, vazife bana verildi. Ben de yerine getirdim. Hüsmen Efendi, vadeli aşıklar gelecek diye duydum. Aslı var mı? Var ustam, var. Teravihten çıkmıştır onlar da. Neredeyse gelirler. Usta bu badeli aşıklar için tehlikelidir diyorlar. Niye ki ustam? İnsanın içini okuyup gönlünden geçeni söylüyorlarmış. O iş öyle değil. Bu aşıklar bulundukları mecliste kimin güzel bir derdi varsa onu hissedip ona dair çalıp söylerler. Aşıklar gelinceye kadar muammaya girişelim mi dostlar? Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Bazen yerde, bazen gökte. Kimi küçük, kimi büyük. Ne ölü ne sağ. Söyle bakalım Hüsmen Usta. Güldürür mü, ağlatır mı? Bak usta, işte o karışık. Bir vakit güldürür, bir vakit ağlatır. Peki usta, düş müdür, gerçek midir? Düşünde görenler de vardır ama aslı gerçektir. Keşke beni bekleseydi validem. Aklım onda kalacak şimdi. Biz de söyledik ama durumu ciddi demek ki diye hiç vakit kaybetmeden yola çıkmak istedi. Neler yaptınız ben yokken? Hiç, düğün hazırlıkları işte. Kumaş falan baktık, terzi bulduk. Nilüfer yemiyor mu? Nilüfer gitti. Gitti mi? Nereye gitti? Leyla'nın nişanında sözlüsüyle karşılaştılar. Biliyor musun adı Dilruba'ymış. Hem de saray hekiminin kızıymış. Haremin kalfası geldi onu almaya. Nasıl sevindiler bir görsen. Çok seviyorlar Dilruba'yı. En çok da sözlüsü sevindi. Aylardır Dilruba'yı arıyorlarmış. Nilüfer sözlü müymüş? Dilruba, adı Dilruba'ymış. Çarşıdaki baharatçının oğluyla sözlülermiş. Küçüklükten beri sevdalılarmış birbirlerine. Sözlüsü de saray mutfağında çalışıyormuş. Biliyor musun? O da seninle birlikte seferdeymiş. Esir düşmüş. Vaktiyle dönmeyince Dilruba da onu bulmak için düşmüş yollara. Rumeli'ne kadar gitmiş sözlüsü için. Rumeli'ne. Kızcağız sözlüsünün peşinden onca yolu gittiğine göre onu çok seviyor olsa gerek. Ferhat. Ferhat. Ha? Yemiyorsun, doydun mu? Yoksa beğenmedin mi? Başka şey isteyelim. Yo, doydum toplasınlar. İşte
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendiler. Hoş geldiniz. Hayır olsun. Mevla en büyük nimetini kulunun gönlüne vermiş. Kelamı hak olan kişi baldan tatlı söylermiş. Gönlümüzden dostlarla muhabbet murad ettik. İnşallah hasıl olur. Allah razı olsun. Ne iyi ettiniz. Ramazan girdi gireli bütün çarşının gözü yollardaydı. Sağ olun. Buyurun. Afiyet şeker olsun. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Usta neyi bekliyorlar? Atışsalar ya. Bu üstadların söze girmesi için mecliste gönlü aşkla yanan birinin olması gerek. Selamünaleyküm. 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 Aleykümselam. Aleykümselam. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın 99 adı ile. Hak ile başladın. Buyur devam et. Düştüm sevda pençesine, düştüm sevda pençesine. Aslan gibi yaralar, kim bakar ki çaresine? Mevlam çareyi kaldır, Mevlam çareyi kaldır. Ne oluyor orada? İyi misiniz? O güzelin ismini verdim, o güzelin. Dilruba, hatırladın mı ben Ahmet? Ben sizi tanımıyorum. Sakla onu. Ta ki beni hatırladığın güne kadar sakla. Ya hiç hatırlayamazsam? Helal olsun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Eyvallah, sağ olun. Gönlünüze sağlık. Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Cümleten hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Dilruba? Ne oldu, bir şey mi arıyorsun? Mektuplar. Ahmet'in getirdiği mektupları bulamıyorum. Ahmet onları götürdü. Çıkarken elinde gördüm. Ama bana getirmişti okumam için. Neden alıp götürdü? O mektuplar Ahmet için çok kıymetli Dilruba. Biliyorum. Onlar öyle yere döküldüğünde, yani sen mühim değil gibi davranınca... Ben onları alacaktım, okuyacaktım. Safiye Hanımlar gelince heyecanlandım. Mektupları unuttum. Gel.
İşte asıl mesele de bu ya. Biz, Ahmet, sana onlardan daha yabancıyız. Onları görünce yüzün gülüyor. Bize ise uzaksın hala. Elimde değil. Farkında olmadan yaptım. Biliyorum. Ama Ahmet ve sen öyle bir aşktı ki sizinki. Dokunmadan, konuşmadan, uzak ama yakınlardan daha yakındınız birbirimize. Şimdi seninle bir yabancı olmak, sana böyle yakınken uzak kalmak yakıyor Ahmet'i. Bunlar birbirimize yazdığımız mektuplar değil yalnızca. Bunlar aşk için mücadelenin, sevdanın, hasretin, umudun yazıldığı bir masalın sayfaları. Bizim 2 kişilik masalımızda gözleri İstanbul olmuş bir baş kahramansın sen. Sen olmasan bu şehir, baharatların kokusu, hasretin buruk tadı, ayrılığın ateşi bu kadar yakışmayacaktı bu masala. Sen olmasan, sana çıkmasa bu sokakların sonu, umut etmek, hep aynı menzile koşmak, özlemek ve kavuşmak bu kadar güzel olmayacaktı. Şimdi varsın. Onca yoldan ve birbirimizden ayrı geçen onca zamandan sonra geçtiğimiz tüm yolların sonu birbirimize çıktıysa bu masalın yüzü suyu hürmetine. Şimdi ben varım. Sevdam var. Masalım var. Sen varsın. Deniz kokun, gözlerin, o tatlı sesin var. Ama masalımın dilrubası yok. Kahramanı eksik kalmış bir masal oldu bu. Benim bir kanadım kırık. Uçamıyorum. Çünkü sen varsın ama aslında yoksun.